BJP Amadi Congress na hanthaba thaki politics touraktuna Maheshwar meeyam da lanna uhannaba hotnarakliba ase laibak thibani meekhal asida party ani asina Khwaidagi kiriba ase RPI Athawale meerep Maheshwar Thounaojam Oiramle haina RPI Athawale Manipur state unit ki maikei dagi thamlakli wafam masi ngasi Kaishampata leiba party asigi office da pangthokpa pauki mifam amada RPI Athawale Manipur state unit ki working president Laitonjam Haridas na phongdokhibani party asigi thaupuba singna saruk yaduna ngasi pangthokhiba mifam aduda L Haridas na hai BJP Amadi Congress ki mihut singna tawba ngamdaba thabak kaya Maheshwar na tawrakpa asida kalak khambanduna Maheshwar bu namthanaba honarakpa ase laibak thibani Manipur ki panglam chatta soiramba sing apati pali balengak asina tawriba asoiba sing thorakpa asida yambo haina Maheshwar ki maramda aranba wafum kaya sandorakpa amadi chezai chairakliba sing ase kaidonungda mai pakmai haina mahna phondokhe mahna makhatana hai tha taraga mathoi helaklaba irang asida Congress amadi BJP ki MLA minister apati MP sing kadi tawba ngomkhrabage matam aduda khangsin ushinnadana laithoktuna laklaga ngasina meekhal nakshinlaklaba matam asida biyambo pangthanaba honarakpa asi yanite Congress ke luchungba hanagi chief minister o ibobina fawba Maheshwar hunduna nganglakpa asina takpudi BJP amadi Congress na Maheshwar kide karigumba Maheshwar na mai pakhrabadi BJP amadi Congress na tawkiba asoiba sing puthoraktuna makhoi maithiragani haina khangbadagi honarakpa thaurangi haina lowi haina so bahagna makhatana phondokhe Manipur da leibiriba ai isilina sing ahlaman library zone sing handak laiba election se mase lalak ta to election munna khanda biduna imaleba ki jamta kanhana kari tawri amadi kadai bhawbada Maheshwar Thounaojam Republican Party of India ki National General Secretary na tawthiri thabuk mayam sing se ubiraga tangai padana mahako hanake haiba sugumba election asida mahako MP amo voidana laibak asigi tangthu leitaba amadi mama laibak ki damokta freedom ka algi mama laibak ki damokta lan kannana bi damokta pungor ko asi mana lecture amadi tawthiri thabakun mukta mangol asiba pere bidana dong member jamlo vote mayam chi ko bibidana ibungo asigi dongo naha asigi thauna se happy